Pamiarsa, rauh mangkin ring tengahin agengnyane persaingan pantaraning pamikarya muatang kualitas sumber daya manusia, SDM, sane waged tur sida masaing antur skala global, namparin indike inucap pemerintah Kabupaten Badung nglintangin Disperinaker Kabupaten Badung kulengan antuk ngirangin pengangguran terbuka. Krama Kabupaten Badung sane sadurungnyane keni PHK utawi dirumahkan prasida nglatih kawagedan utawi kabisannyane antuk ngranjing ring silih tunggil lembaga pelatihan kerja. Makudang-kudang pamargi sane kasiagayang pemerintah Kabupaten Badung, selanturnyane kaaptiang sida mungkah selah pamargi ring sajeroning nampenin pikobet pengangguran terbuka punika. Silih tunggilnyane malarapan program Marmer, Magang Kerja Merdeka, saking Disperinaker Kabupaten Badung. Bapak Bupati Badung, Bapak Nyoman Giri Prasta, dengan tegas menyatakan bahwa skala prioritas penanganan permasalahan pariwisata yang berdampak pada saat ini, yaitu sebagai OPD pengampu ketenagakerjaan, tentu kami mempunyai konsep strategi. Strategi tersebut yang bermula dari kami sebut Marmer, Magang Kerja Merdeka. Jadi kami berikan semua komponen yang ada di Badung maupun yang dari Bali yang bekerja di Badung, silakan magang untuk meningkatkan kualitas dan kompetensinya. Berikutnya yang kedua, kita juga punya konsep paten, jadi tenaga kerja kompeten, dengan memberikan sertifikasi kompetensi agar kiranya bisa nanti ke luar negeri bersaing dengan seluruh negara yang ada di Asia Tenggara untuk merebut pasar pariwisata yang sudah terbuka sekarang. Pamargi inucap kakantenang angge ngruruh pamargi ring pikobet pengangguran terbuka sane ngawinang nenten wantah krama inucap sane molihang pikaryan, nanging taler krama tiosan antuk sida masaing ring internasional sakadi dados pekerja migran sane makarya ring dura negara. Gung Istri miwah Bunga, Bali TV.